ta ding hi. En ziahziah le long. Thei lem tak ke mi a gamla te a de. Mun dang a te. A nai man no. Okay. Ini a te en so. Oh, goal, goal, goal. Sian som bet sam ke. Minute 1 pai na. Minute 1 si mai lam. Zomi FC pana i thang hi ei. Pian ki lai ei. Nambat 7. One Z. Exciting mah. I gup tia ding a bel lau ai mah. Gone and I gotta stay. Kap mung sa sa. Oh, goal lo. Nambat 8. Kimboi hi. Tua etem. Zomi FC pan. Goal etem. A tong, ahi lo. Ai, i thang, thang no hi. Ya, su lo, tega, tang dak. Buat dek dek, lum hiau wo, se. I thang. Poi si le, poi si le. A video zai tan helmet ko de lo, camera ko sak. Ei, ei, hi teng. Ei. Abang hi teng bek bek sui nei bo. Tam man mat to. Ing se le. Kinga, kinga, ki pat kin se. Automatic a. Acha. Leng le le. Acha di. Tau pau. Bang a, i thang. Mah mai ei mi. Kap sang, na kisin lai kun in se. Ne lai ve. Toi, toi le sim khe ken la maw. Na lungsim ah sim phot in la. Oi! A tong. Oh, tun. A pat pa kila fe, a nuai a na minute pai zan. A tuai. Extra time pe lai maw le. Ai, 40 hi level cing pai. Referee puan nai zong nei sia. For how they have been doing. Mai pai pai lo. Referee puan nai polo pia. But they miss a lot of big chances. Kimboi, oh, oh, hoi, hoi. You're winning a lot now, but scoring. You don't say they're winning a lot. You say they dominate the game. They're dominating the other team? Dominating our team by scoring 1-0. Yeah. Na kha dei da ve hi, a ni nei da ve gen, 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 a dong pen e. Ei pawl, ei, mipi pawl in na khat nei lo maw le, a hi khawm ngom, sum hi den, pawl le a khawm zel khat. Bepa. Pau ziahziah le lo. Commentator le di. Commentator. Sem sino. Pau ziahziah le lo. Ei video zai bek chia. Din oi lo, heta lo ting suo. Oh, side maw. Out goal maw. Okay, okay, okay. Tua e, nong kai lo. Hi teng khawng om ziau ve. Ai hi lo. Bawlung khak di lau kei, lau veng aw. Hi teng, tua teng khawng om ziau le chu. Tun sian tung. Na khat, a bawlung sui, nang en ziau le cin maw. Number 10 ba off. Goal lian lai lai. Amau Zotung number 7 hi ei. Suan lam. Tuna field kit maw, let hi. Hong sui di ei Siantung in. Zotung lam pan hong sui to ta hi. Puia, Siantung, Sangpi. Sangpi. Yo, bo. Na let ma the maw. Cun nong pai den leng. Masa mi no ke thei sa. An thutlukna kha. Goal hnih thum na pet goal thei a ni. Oi, goal. Oi, suan. Tua bel kizai vat ke celebrate. Tikhan, Zomi lam. Tua. Khat vei lai. Zomem. Oh, sorry, sorry, sorry. Scoreboard na en man lo. Zomi FC 3, Zotungte 1, hi lai e. Kimboi, tua bawlung hawl pen. Siantung. Ui! Sangpi. Ui! Ei, ei! Sabi! Sambu! Mo kam kam kio! Mi kha bel lu, mi kha bel lu, mi kha bel lu. Ai lo. Sualam. Na zo lai ya. Tui ya, tui ya. Hi tengah. Sualam. Tengah, ama sin, ama hi tena. Goal khat khung. Blue color la. Babu. Babu. Ada puji. Panau, panau. Oi, goal maw. Sian, oh, Sian Tung hi. Goal nih hi ta. Sian Tung left. Zomi FC pan.